Hello ripengrang, chingni gitalgipa video-na na·simangko rimchaksoa. Da·alni chingni video-de keyboard-ko maidake change ka·na nanga, uani gimin na·simangna skianggen. Indakeming mobile ra·mitingo default-o maidake keyboard setting ka·a donga, uako chinga change ka·e mesokanggen. Uani gimin na·simang da·o ia video-ko sulsul niangpachina. Bang·bata somoion an·ching an·chingni keyboard-ko jakkalo neng·nikanirangko man·a. Angaba an·tangni experience-nikosa da·o na·simangna share ka·patenga. Daken changsa angni mobile-niba keyboard gimahachim, jedakode update ka·jani a·sel dake ong·a. Na·simang haida saoba saobarang update ka·na changgijagiparang dake anggitan na·simangba neng·nikanirangko chagrongnaba donga. Dakeming keyboard-ko maidake setting ka·na nanga, da·o anga na·simangna sulsul aganatna, na·simang video-ko niangpachina. Pilakna skangba na·simang setting-ko open ka·bo. Setting-ko open ka·ani ja·mano ka·machi scroll ka·eming additional setting-ko sikdepbo. Additional sikdepani ja·mano language and input ingipako press ka·bo. Uni ja·mano na·simang nikna man·gen ian current keyboard. Current keyboard-ko sikdepbo. Da·o angni current keyboard-de main keyboard donga. Dakeming na·simang Gboard-ko setting ka·na sikode, ia Gboard-koba setting ka·na man·gen. Ia Gboard-chi change ka·na ong·ode, Gboard-ko sikdepbo. Dakeming current keyboard-de ian Gboard ong·aijok. Dakeming ian setting ong·aha current keyboard-de. Dakeming na·simang ia manage keyboard-koba nina man·gen. Manage keyboard-ora iara Gboard-ko on ka·ataibojok, on dongaenga. Da·alni video-de iasan. Na·simang dake na·simangba setting ka·angpachina. Ripengrang, da·alni video-de ian ong·aiaha. Dakeming na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko namnikgenchim ong·ode, subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisoenggipa sakantiko mitela. Bye.